di là dove vai di qua? gira andrei vai di là di qua di qua ma cazzo ma l'hai guardata? sasso scendi allora ah ecco giù dal sasso su dal tronco dai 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 si vede che è un po' che non va ah però ah questa no ah super minchia ma che cazzo che ti ha insegnato? spapi ti ha insegnato a fare le zone figaro porca trota ma che cazzo gli hai insegnato te? e io no io no cazzo queste sono le tue zone figaro minchia cazzo sei stretta figarella no no va bene è bella bella precisa qua devi prenderlo qua perchè se prendi lì prendi la pedivella ok ok